Assalamu alaikum. Мен Өсербай Ажыл Исатайұлы, Алматы облысы мәдениет архивтер және құжаттама басқармасына қарасты Алатау өвендері концерттік ұйымының жеке дауыстағаншысымын. Қазіргі тыңдайтын әндеріңіз халық әні бұлбұлым. Сөзі Мұхали Мақатаевтікі, әні Кентон Назарбеков, «Үш бақытым». Қиналмай ақ елді ағай, отан менің.
бақытым бар алақанға. Нартайдың бастауы Икигай. Кенен Назарбаев Алатау алабында. Thank you.
жасымнан ақын едім жеті судан жасымнан тыным таппай өнер қудым елімнің ардақтаған арқасындай халқымның ата дәстүр салтын Тайғандай, кім әкеліп береді ау жан тайғандай, жалайыр сүндетбайдың жайынындай, қиратым алта бүйді ен салғандай. Кенен Әзірбаев Бұлбұлға. Ән мен сөзі Жандос Қаржабаев, Сиқыр көз. Сен берші жалға үзілген үмітті қайта
сен берші жалға Жалт еткенде жанарын Шалындай мазап жанаман Үзілгенде сол сезім Сен қайда жаным қарада Үзілгенде сол сезім Сен қайда жаным қарада Жүрегім келім басыма қонған бақпедің әлі де сүйемін аруым неткен тәттедің әлі де сүйемін аруым неткен тәттедің шалт еткен Жанаман Үзілгенде сол сезім Сен қайда жаным қарадың Үзілгенде сол сезім Сен қайда жаным Әнімен сөзі Әлжан Нұрлыбек Аки. Қашанда жанымда Осы әнімді арнадым мен сен үшін Әке мәңгі сөнбей тұғын шырақсың Мейлі мені тағдыр сынап құлатсың Маңдайымнан сипап қайта торғызып Ақыл айтып мені қайта жұбаттың Маңдайымнан сипап қайта торғызып Ақыл айтып